kalau kamu itu. Masuk tubuh jadi makanan. Kamu boleh lihat. Kung nasuod dia peka manggoro pasata uma Tuhan gula muna. Jok jok kamu aja. Yuk, peka kamu. Oke, selanjutnya. Nungguin manang dihamu hula-hula namin. Dihamu hula-hula namin. Naibaho, dohot patiangan. Bisun ronwain pakapungu beremu. Mabuas sila di tangan na. Asa manisya hitak ka pulang. Di dia lo diharonek ka burutaw. Soalnya kita sahaja Tuhan hula-hula. Kisah dah kami tamang, mawalate buru nami. Dia rena uli di bulan nadinggano. Rolo kamu manopak tahu hula-hula muna. Alaya sutakas na dopak purba, takasan dopak akola. Kami bertembani sama Tuhan buru nami. Asa takas tambah rumah jalan takas tambah murah. Jadi ditikop di pasar tamu ka ang baru na baru sido ni kamu nama ni sama kami dia malak na dia mau na dia mahatana kamu baru dia manido na asa takas tahu kamu ini nama ngadu sisi nak nama si alamai nang borhat dari namon nak tulangon semua Tuhan nak jadi hani pamuromu nasa marga sagala laos betulan panyaran nami mama yang guru siap bulan raja nami molong songonok pe haroro nami na parjolo na hurang manang pola na hubog kami raja nami minta maaf na ipalias may raja nami dang natuis nami manang hulit nami raja nami na terpatu pahami jadi di haroro nami apalagi di tikyon raja nami alam ngai nama sadi kita haba tahota terlumur di tamu hari pohon molong amat juga salah na juga Roma Borussia udah bangkawa si panganon si panganon pandungo-dungoy ima haroro nami raja nami apalagi tikyon si dobo di hami na dulu tu raja mau lihat manang na jolo masih panganon mahita raja nami asa tahu budi musiak kasih atau otak tuan kau daun namang iyo si dobo di mahami na mardumo haroro nami na patupawon daan pandungo-dungoy songoni mahata nami raja nami mau lihat tema amang baru ay gudang do ay laut terus ni roha do banda sa memang tak songoni persakala sebelah pining parpisu sebelah joring parburu pina jingjing parhera sebuing-buing alay mang na dia maharwa kamang baru dan dalu bahami di bulan itu tua mau lo mangarahuti ikut makan galak sebutu ada benda kami alay mang na dia maharwa deka kesilapan deka buru jom anggolong nami tong do belga kamera kamu keburu nami manarita no deka pertudu muna akamang buru dan naso holong nami berburu tadi semai belga do holong nami yang berburu alay dan teride yang ada sesuatu yang ditikos di tangan nami alay yang gotang yang nami to batte batung belga do jalong muna kapas-pasuri sakame ke hula-hula muna boha kamang buru tulus surat tadi buru parjulu sahali mau lihat tema dituhani mau lihat tema nang dihamu saluhu na hula-hula nami isun rohani pamuruk muna siyang marga sagala sumuguro siya bulan na tuwa-tuwa day namon songon na makormati dihabuburhak na naparpudi diulaw ni halak badak na somal tapay hudihum rohani disum magbuat si panganon sama si panganon padungo-dungoy upasatay man wayang disum kaguro si panganon Tuhanmu saluhuk na hula-hula nami dos manang songodia na upatu pahami raja nami sailas maruhamu na madjakon ang hitiak kapasu-pasumu dohot at katangyanmu
hipas kami tadlumu bima ang kinamyo dapo tapasaria no sugut dapo akajinupak na niluduan na tanong bima yak kapaho kumonon pupasahat tamion pagurin di sipangatanon sama nidok na dua-dua sahat sulit tukortian na sah pasahat tamion saya sahak na hitaw sa luhut na tugadi na jala horas di kami raja namin oleh ang boro ano mata masih jalan natin puji-pujian na sangapon di sebuah rohanan ada Tuhan di pada jamuan dan berlimpah ditikyo na ni Tuhan pasaat kami gaji do kodinaro Tuhan tarlumu bimay inang namin na dua-dua namin ang pinugot na ni Tuhan jalo may do asa agiat toto kami naklas ni rohan ni Tuhan manginok mamuji pasangapon buwan na berli sa luhut na ni Tuhan keluarga namin tarlumu biyan akon ni na dua-dua na yon na dibaga sa pagdalan tuho totok pasahaton namin ni Tuhan na sa totong naman ang laktan na sida di pagdalan na sahat raw dito nga dibaga sa na ni Tuhan dibaga sa mas rohan inakumulison tuho totok pasahaton namin ni Tuhan tarlumu biyan namin ni Tuhan umatotong naman daw namin dibaga sa pagkatayon namin ni Tuhan suatu dami juga amin marsada di Tuhan marhite kami totong marlas ni roha mamuji pasangapon luar bagian tongkat kinamani tradisi banganos sinumona le Tuhan tiktok parbuhun kalau dugu dan sibuk di pamatang nami dan marsada sesa Tuhan dosa nami nagudani asal mga terlambat pasu-pasu naman si pasahatong mula dito nami jalo matuhan tang yang nami marhiti anak Yesus Kristus Tuhan nami amin. asa dohon lain mat tertutup songon hata molate di dohon sa panganon ng pirasa mo tuhan dula muna maulati gudang ma di pasarwa namin kahula-hula muna sa luhuna tuhan mo ka iboto namin lain namin ang guru namin sa luhuna makarobongan ni guru namin dilang roha mo martungan di bagas manupot kami hula-hula muna na magsyala may atong di panggulingari ni inang tanay takawalong yun si pangano na pinasa mo na ito kami akamang guru arong rohatan gua na madrok asa gabri nila yung may tunapuran nekora si pangano na pinasa mo na ito kami hula-hula muna ang iya matong sibat panayin may itong sibawala ko sa luja di kami sa luhub na hula-hula muna wala kata mo lahat na mong guru na buta pa sa kami di si pangano na pinasa mo na ito kami hula-hula muna alaya mong guru tang nasa ingot kami dia kabudan ni nato itu arong lokatan na itu na bandok mo lo mangarahuti ko makanggal tang darubahan bisa guru man natus nami hulak ko sa halin ay anggo horong nami ya mong guru naho doy marburu jadi mo tumpe di mana ri tadi kepada muna masahat baka bertudio muna akang guru dan boy hang menggotil marang nabat jokpo direk kenang sepasapon nami alay merhititan yang nami tunggal game tungan najalom muna ka among baru sungon ima sungon hata siya kami sungon daulat ni Sipanganon pinasaak matuang molo tuk sungon ini haroro nami akatulang natulang opung abala di bukyon palias maya akatulang opung natulang dang natulis namin manang torok sopiga kami dari kamu katulang natulang dang namalas nabi alay situasi betulang na mabayad dot kamu natulang kau kukusan duduk na binok na dua-dua madabulak jauh turabda na pokotang di damata di daroha marsya dua kita soal di hadiron nami manang di hatorokon nami na mga lubuk kamu hula-hulay rajai harian ala natakas doy boto hamu raja nami
murahami ak kagileng mo sa galaw turok so tiga do araw nami na turok so pigay Marsial yun nahita di baga sa roha akka na situasi ta para dulu raja nami palias sobano kami para dulu kamu ulah-ulay dang nasoraha minyam hara akka hangin nami alay sumolima jono partording na daw tano paratuan yang ginamyo uwi tarpatu pahami isa datiki akka nauli na din ganito hamuak katulang nami sa luna de akka pamburu 20 na molo tu pesuwi hamu tutu mangang manggodi palias mayak katulang kau pung dang natuis nani ima johoro tikina ilo pe nabuhi tarpatu pahami siyan nasa yas ni rohan nami tarlumobi ang ginami disud siyan nudus seret ni rohana pasahatoni tuhamuak kahula-hula nami sa luhut na libaga salas ni rohan duhami ak katulak pasahatoni tuhamu akka hula-hula nami sa luhut na jadi soal nani dok muna itu lang nakingani ngapara tong hula-hula kamu molo nangarahudi mananggalin namu raja nami atau pung tumas sailas dorohan nami nakipin nga hudok di las ni rohamunay na madjakok kami ro tutongan di bagason na marhiteo naong borhat na duwa-duwon dami nang naupungburon ngobot tulang na las rohamu madjakok kami nungat tumas sailas rohanami madabotok kamu akaw bunga katulang palias may daumak kana songon nalidok munay gaya manarita tu faktor Dios ayunang maliluat tuatay alay na makirim dohami sa luhut na paso-paso dohot tangyang muna dihami tamlumobi tu pahop muna natulun jupangat babaga na loma kotwak katikinamangiut asa jupang manyan na niluan na dabo akka dinalaan na marhitei totok kita marlas niroa tarlumobi madihamu akka hula-hulay rajay habian asa dabo manyat tok katikinamangiut marbarita gabe barita horas siap pahok muna natulun manang di dia pihak katano peratuan na jadi 20 na hupasahat tami bahasa yang dia malas rohani daging nang toding muna songoni mahata songod daulat ni si panganon na buhay tarpasahat tami tuhamu rajay atau punga katulang na tulang saluhu na mahamudo akawariwan namin na hupasahat tami basi lumbo di hami raja siyak ko may tungsungan na hudul sudur mas manamardalan asa takas na maduma jala takas na mamora nuayon petakasan namin at ito kamu guru namin siyak ko nauli na din ganang pedasahan muna nang lihatahon mo to kami kahula-hula muna asa takas makatahok kamu amang guru maulis matupat purba takasan lupa akola asa takas sa luhuk na hitamaduma tarungomi madia mo karajay bula-bula kalian pagwaw nami masih takas na ditikion haroro nami raja nami ina marsialahon naong tumopot Tuhan na daw pungod day nangon ditikion raja nami rohami burumu manang buru ni natulang nami osong siya buru siya pudan ala adat na masa doi di habatahot tatarno mobil tanu harya pohon tanamannya kami hape mabadi dahan manang si panganok padungo-dungoy ima diharoro nami raja nami ima si takas na ima si toho na raja nami diharoro nami apa na ditikyo sido po di hami raja nami amang baru mau yate gawi jala horas tulang hutak kasih hami ang ginami di hari-hari na usalpo unang manyan marsugok di tibudian ni dayanaon natulak namyosi maduan namyon gabi adomi solot tiroha di banyaran nami manang diang kinami hatana namadok adong baga-baga ni dayanaon tu ang ginamyon ima diharoro nami na manungguli baga-baga na nidok naing tuhamuah karajay sidubo di hagaraja nami halak nai langsung ati katulak dosro kamu Aku terlumubi songani suka enang tuaku natulaku do opung do sude akai wotongku do idaku untuk molata mi tahu Tuhan ala asido rohani Tuhan boisa inong taon ku tonga-tonganya jabut
no jala boy tutu rapak udur hami na marahamarangi sagala rohani utong-atongani jabuni akka iboto nami tutu manian inong namion rakolan na burju marana tung masay burju tong marboro mulai siyan na me tao rapak hudolo hutaruan usia rubo ang nahudia ngahuwoto parlak kaninong namin wow manang nasungod dia jala huy lalapi wakay botok ko rin ngay sipon manang na do wakay dako nga rin sipon so po labi hudot niyan nga bera ibotok kay botok ko lima atas yan na may tuas kalay kung tulak ko apalapas tumi daw pungongan dohot na tulak ko buru hatahusik na ni do ni daw pungot tuang gikon nga dihatahon adongin na hiyap barang na saudi tertakas ba hataho kamu amang bro na pangiduan nami tarlumumi mo tunat tulang nami parumain ni daw pungon hupadarhami diso tarlumobya di kopadarhon bahwa adong baga-baga ni daw pungon tuang gikon nama dok molotuk somot dia subut umuhu paju ni Tuhani diau pemahad gani hodai nang ima horwa hatana molotung adong taggani siak kamu kadang tabut gobya katulang nami tonggulah seruhan nami yang karaja nami sidu butihan Ito imana naking usip-usip nami mudah-mudahan ni ko pasaton ni ala pakulingong do pasaton nagkaudahulirin yan ko bawa-baku api-api ko do lama-lama ko rasa mo ni mapagduan na nang tiga penutik kina ba ipasatay matuamu kaudah-udah pasatay nang tiga penutik kina pasaton muna udah nami tuang kina may soni ma nataban ni harus yang kamu malah ka guru namin kamu pe anak ni raja ronaro habibet ka hula-hula muna anak ni raja dotong nakeningan perjulung aku hatahon mulusungot di hamia ka habiahanul targuar don sondar nakan persakala si bula bini parpiso si bula dori parhela pinajing-jing perburu si muy-muy mang nasungot dia pipangido muna kaburui mulo hamia ka hula-hula muna on bradido dan sebab jua hamia ka manggoro mau lihat dia mak katulang kompong alay ala padenggal tangat do hita anon dinalaw pasangapon nagwat-wat tanang mangkuling areo molo tumpe kolan hata ni tangian nabudi pasatami hula-hula muna saunari anom ma di pasatami di mata ni hulaon aka pangido muna emang baru bah dusro kamu mau lihat ya karaja nami nak kami be badar umuna ni leomun di dulu ni si mga jana di sido hasangapon di kami pamuro muna tarlumobi ma di hamu karajay mau lihat mak katulang kaupong silubot yan mau lihat mak jadi muna do balgani rohamunai nomor dua songsongoni mana bergula-gula jadi pengen nami hula-hula muna anggo si moroti iko pasaton nami do tanggung jawab muna ima pangidon nami hula-hula muna anong do kita bata pangidon ta pemunai raja nami nakso kinangi dari duamu ami do siap ala hubungi kami do raja nami posisi nami sih sama buru kalau kamu itu kami raja nami gabi majalah horas jadi hula-hula baru nomor sepangiduan ngahirasik kok hula-hula pangidon tabe tua kaburuta nung adiolo na sida bo hahira-hira rom dapat orang asik kok be gabi majalah horas jadi mau lah be jadi simpul dia bisa muduk dengan hami petong maduk mulai hati matu makta di bata siang giat mari lihat di kita siano tujuh lan olah kasih kajang ni umur asa dapat kan yang dua jupang na jenalahan
Asabuhi kita muse marsi pasan sangapan buka ulau na uli na dengan nalau si patu paut tadapat waka ari-ari na mangikot. Songon ima songon hata pengulupion siya kami hula-hula muna. Songon marrong maulate ma. Maulate makatulang nak kami betung masela suruhan kami terlumubi manggina kami disur. Songoni nang kapau munai. Tulang mulutuk songoni be pangupun nami dia pala di tikyon tuman masela suruhan makatulang na tulang. Terlumubi may na tulang nami paru main ni daw kung nalumulo mentingot ini mengkulingario masela suruhan nami. Mapigi jalan manangihon majalo ka pamudin unay Tuhan pamubol non untuk besok maniharo nami tong dolas roham na sayang giat matutu tua katiki namangihon di hamua ka hula-hula nami sa luhuna tulang nami na ngopunguru nami dileo Tuhan hari pasod doon gajang ni umur tua katiki namangihon dapotan ang kapabagan na loga songoni masih dohonon nami songon pamurua muna bala ditikyon sido buti kami raja nami. Oleh tema Marsara martam yang maida Tuhan dewasa namin berhabang sa diwono gijang pewale Tuhan penghapusan rohanan Tuhan maulon niya kapamoron namin songoning ng hamid logula tuworo pasaton namin Tuhan asa magporasi magka hami na marhula di pangusumuli ni nagbaro namin songoning ang niya kami habatapon bahwa Tuhan nama sumas kami bentuk bersara-sara. Amin. Keluarga besar Padiangan Narong i Hariap Pohon kami sangat turut berduka cita. Jadi ope dokok kami mang guru nga isok kami sa luhuna nanao mangadopon naburu namion bahwa nga ito ko ingana na pastok kinani. Masaila situ dulu mana. Jadi ada di Ramo, di kamu, di Bata, di Tubuh kamu, di Ring-ring kamu na asahan. Tok nasa para ibu tanamyo, tubur pasyo di jalan. Ido aso masai ang kiyama di Bata na manangi asa di lehok kamu anibaso. Dot suli ipasamu di sudi sahatu. Jabu na sangat nomor 2 mengguling hari ini ibu tonamion pasaton nama sabut sesabut naudi nadi kemon terluwi di hamuna akabere nami siang iya di manangi di Bata sehat kamu linggak kamu saat tu hari akan ini ngemain tersebut jadi kalau aku siap beri kalau aku lipat dong. Soalnya banyak para siduri asing. Terus mah minum kuda orang moino Sabi may ulos tahun ay nawang buru aram do kay silo hono muna buhami Pulang, merenung sipul siak kamu asa pasata medyo hula-hula pangulian na baho sisa ada pangapuaman non piham oleh atehon sidohon nami tuhamu hula-hula na baho dohot pulang nami Padiangan gaya bicara kamu gabi majalah orang jadi soal-soalnya marang diham hula-hula nami pangulian na baho ala nung ngasih kop sa tulang nami Padiangan pinasaha mapartikel tuhamu tulang na baho patari dahong senator yang bisa jangan semua menghormati kami panglima dihamuna kadere nami bebere nami kapaupu nami berisudi mamu keluarga besar abiahan puji Tuhan perjuru tapasat Tuhan disiala hasil untuk rohana tentang nama lain rahai pason dihitan ada bisu margogo hita padu-padu
Bakeni boto namion na poro namion dibuatan hai pason. Diamuna berenami dison hamiro tulang muna. Menutuk sono peharoron nami hadion nami dison pada saton. Oh, na tulang. Marwawahay ng mahamuna. Siya di sa nawelo hamik katulang mo. Ito na lagu na basa. Dison ngaro hamik kay botom. Ima naraho pasahat ulos. Manang adat na hobar tu permisur ngulmon. Di goari may temang boru ulos tutup batang kami. Oh, na tulang. May biyang boru. Dison mga dugo kami di buwan kaidamon ulos tutup batang somon adat na hobar di parkonting mon. Alani iboto na boru na uli basa. Basa tabi ulosot tuho magkorasi mo diaka di punappan mo. Monotuk songoni pe ulos na buhay tar pasupahami. Amat kadibatama namang boy pasu-pasuna. Jadi on diguari ulos tutup batang. Asa tutup ma akka na humurang. Disude akka poparamu akan itidirik komon tujuan narion. Jana dapat ma akka persaulian par horasan dung ditaruh kami masugut ho tingana pasok kinali. Songon ima songon hatani ulos pasasinan. Las rohanami mariaya tot dinami uberek kami hangu diris dison bugasan hai pason. Jala mariaya tot dinami dingolu ni boto namion dibain hangu las rohana boy dibuat kamu itano parserahani las ditano parserahani maru dinggolu ibana ima hatani na jotuan amat dokot dang maribal tano amatean bulu siap buluan na langkay manang sinangkaya hutan idaman hatubuan dang maribal tano amatean terida di botokon ina poro namion ima alani las rohamuna balkani rohamuna marna dua-dua ani las rohanami berkami hamu se uli masajigis mulai siya kanajuli satu tikyon talumo bima di tikyon di baik kamu tabain somon persirangat tui boto namion makulu om sa bangun las rohanami i sara kesatuan di jigis ni rohamuna di balkani rohamuna dohot di haulian ni rohamuna. Jadi marhitei ma dipakiriwan ni hami hakana tua muna. Di pudian ni ibotok nanyo. Somo jegis ni rupa muna ima, somo haulian ni rohamuna ima, somo hasaran ni rohamuna ima, marsogot haduan. Moroduk tataruhon iboto namion omak munon na ubibok na barsaw na burjuon. Yakui hamuda na burji botok omak munon. Gabi jala horas mau lihat puji Tuhan. Kami piyakui hanu na burji na mariwoto na samanino na masugot hamu haduan ya. Ikon masya minaminam mahamu som lapak ni gaon meski kutukura sama suak birobian. Asa darida haji gio saulian muna dingolu ni iboto namion. Dan asa darida haji gio saulian mirohamuna dingolu ni iboto namion. Na samanima masugot diputani hata na magdog molojong masya jori na ida arupa na tohorei toho alai molo pangalaw siya pudi dari ida may magsugot bigon nami kalahami tulang muna di bagasan tanyang nami mahamuna asa totong nga sigil sumuni munay di haulan ni boto nanyon magsugot ang duwan dung sipul tararuhan asa sa dapat masoon hata ni situatuan na magdogkon anya na paglabin na tumadako si taduan ari muna ka berenami dotong gabi asal totong maolo hau marsiulo duan Oh, na tulang. bagasan po ng hanyang katulang muna. Amin. Amin. Maurihan ang tutuan. Di hamala to kami ma tuhamu tulang nami padyangan. Mau dati gudang ma di pasahat rohan nami hasuhuton. Tuhamu tulang nami padyangan. Khobar tujuju nami akabira munaw tulang akabaw pumunaw. Na marsialahon. Dinaw manggulingari iboto munaw. Tumbat cai ringgas rohamu katulang. Sada rohamuna. Dina pasahat kun akapaso-paso na urina denggan.
Tuhan ya kagelang mo naon iman amar guar na pasahat kon ulos sabo tekas di tangi hamil lang aka paso-paso na pinasahat mo na ang iya ma di bargugoy Tuhan tertutu asa manapun na uli manapun na dinggan di tinading ni dainangon alay walak kata maula ati tulang na buhay terpasahat kami maradupok kamu tulang nami padiangan asa ang iya matong songon na dua harbanga metong dalag tuhuta tangga balayatong metong dalag tujabu dia kahata paso-paso na pinasahap mo na iya katulaan ape mayat tong apon namin martungan ijabu songon na pinasahat tuhamu tulang nami padiangan mardonga molate songon ni marang dehamu hula-hula nami tulang nami na ibaho tong dosongon daw nakining takas di pagkililaw kami katulang digo ni rohamu ni dinamargal langi dinamasyalawan iboto mo noon dinamangguling ari terus tutup batang dia di pagpuli ni dahinang na itakakawalong ngayon tatong doon kata mo natin na butar pasat tayo ito magkatulang siyang kiyan ma di pargugoy Tuhan ta sa katangyang muna hula-hula namin na ibaho sa idabo akademik luad jupang na jinalahan totong di bagasat dami di sa luhuk pinopar ni boto mo naon ang giyat buhay marami sonang dipudian ni dainang na itakaholong yon totong doon kata mo natin ito lang na buhay terpasat kami ito amu apala ditik ko maulati kurang ma sayang giyat ma saha paso-paso munai asa doon namin songon manipuli hata mo natin siya kami sa sulu sa tu bertian nunga di pasatam ulos tutup batang tu ibu tamu naon ima dainang nani harongan rohan amon sahat matok kami tu panggabian sahat parhorasan songoni ma pinasahat hata mau leate hata pangabuat tuhamu hula-hula nami tulang nami na baho alayak katulang sekaligus ma tulang nami padiangan do hula-hula nami tulang nami na baho marsugo mau lulung sipul ita pataru dainangot tuinganan na kasonangani piun nami doha makatulang martungan ibagas songoni ma pinabotohon tuhamu tulang nami padiangan sekaligus do tulang nami na ibaho mardonga maulate ma Jadi 227 ayat sadaro di ayat surat di ruhu parmahanion kami cangun ni huriata HKBP dari ngotu nama buka godang na berjodoh situ gitu godo ruas ni huria tu pangatusio nama rojahan tu amamate do ahiyom ni Kristus somotada ni pakirimon laluaon do tamonangan di akara porsea maralohon sidangolon sibaran prodi hamatean alabui doro aka pamujunan dina pamasa godang di saradida siar-siaran songon hataridan ni hapor seyaun na hurang gabi sitiron ni parhalado di huria do ganuk na pamasa godang ganuk godang naing ma di mata-matai jala ikon di paujung di bagasan tamiang si pamana to jala si jaga honot do asa unang masa nang nama jujur hari memilih sobaon ugasan pamitan do pasi-pasi ni hasi pilibiguon na asing hatulopan ni uria do godang ditiki na matean aledang jadi masa disi oda-oda hasi pilibiguon jala ikut julu takasan di parhaladu taringot turuhut ni godangi ima sahakna maredehita maredehita sia nomor 220 sia ayat 6 Bye.
Tabigima hata di debata nata surat di Psalmen 150 ayat 1 ayat 6. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadiaun nai. Puji hamuma ibana di hajakajang ni hagogoon nai. Puji hamuma ibana ala hagogoon na akan nasumurungi. Puji hamuma ibana hubartu hinagudang di hati bulonna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab do sordam. Puji hamuma ibana mardongan tali sayak do panortoron na mardiat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi doho tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Sude nama hosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Ima sahana. Redehitasi nomor 508 ayat sadaro di ayat 2. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus do tolong di rohani debata ama do parsoran di porbadia ma nama dongani hamu salugna. Amin debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus do gor di porbadia membuka ma godang di bagasan ilon. Amin. Pinasaham manusia berdoa. Jalan abi kakas dibuka serta Tuhan dihuyata huya gabe. Di patuhan nami di pamukau sabrunino ima pamukau manubut. Di hamu pengulangi huya nami. Perjuru sahali dok kami maulate tuamang pendeta. Sekaligus ma nang tuhamu ke pengulangi huya dohot akar rompongan. Maulate gudang di pasar roh nami sehutan tuhamu aman. Di haradun rohamu nai di juju nami hasuputo ima balita na uli na denggan na di surakon na di buku na baliye di saluhun na di halu jauh nang pinasahan mo na iyak ka amang wala kata mo lahat hiro na buhay terpasat rohan nami Tuhan alang siyang giya ma di bergugoy Tuhan di saluhun na di akan na pinasahan mo na ihat dari Tuhan na kaning Tuhan ka panasuhut saya dibergugoy Tuhan kami asa ape itu si majujung nami tua bara nami monasuhut asa buy musia dibagashok kahipasok kami lapay utiut tamu kapangulani hurya nami suang-suang ini manang dihamu saluhut na saya dimartaba-taba madihamu dilian Tuhan tak kahipason suang-suang ini nang akasadani roha suang ini mapinasahan seperti kira Tuhamu pangulani hurya nami mau dati gudang nak keningnian adorang suang ini manang dihamu amang parte nami nang sipul dibuka huria parpungatong di dikope nang pausa di mahami
Tuhan mempartai nabi asal orang kamu mau tinggal. Gabi na oras naking mga disiray akan itu hatta hita maritihon pangalan ni Urianta Nuampe alaikok ni hamu ibulan ni Buddha na patunjukon Buddhang sada bangunan las marwanami alani pasatamu di son gajuk na robot na di bulan na kedua suku demulahata sisi matong bulan dium ada pasatamu di son gajuk na hot di bulan na saksongoni manang lingis itu suara na berartian ya minyak belajar alani usubukan mahamu buah-buah di penggalian buah-buah di parurasa soalnya memang syukur nami Amang pade namin. Ditikope nung ano ko kamu amang pade. Sonari petak kas maarusan namin. Iya babuan ni harbo satu na binasaan namin Tuhan mo amang pade. Dan natarwak ka at mga natarwak pinggol. Takas songan natabado-bado ditikyon. Imari nang manggulingari siya ina ni harongan ni rohanami habiahan. Marhitima amang pade. Di pengidon namin ang niya di pudian ni day nangon dabot na niluluan jupang na jinalahan di pengidon ni akahami keleng ni day nangon aduluhonon namin may tamata di bata marhiti hamu amang pade namin marhiti gosi si dua-dua dohot sarone makata-hata dohot ogong sa bangunan so ngani masih takas na amang pade ang minus di hati bulong rata di tangan ni day nang sida jamumu seterok pinopar alam to ijowamu habis songon nama muna songon apa satu kami yang muna angkit majupa kan dari dua nama do ibu yang di rumah dibuang atau yang di sobo no masih gajah umur na 2 tahun siya gajah ma umur di berapa na poso langsung ima mangido kita di tengah tanah gomos sudi keluarga ta hula-hula langsung ini nang hamuak kana maranggi sareng mo bima berada di pengrumuna na marupa-rupa gulaw unang baru ngatong urat-urat nabat saya buhat mana ulang tahun na mamulahi tanuay satu na pasiko pumarsugot arani doon nabi masuk mahatan na dua siti di masih lupa gajang bulong pauna pinitan ulang tahun pinasul ulang tahun gabi dala oras ma pinasuna asa pinbapoki bahudwal persalongan na etek na magudang nalahin na buru pir matol di musalun na jomu-jomu mo pangumo asa di suluma sa ma bortean nung di pasal tamu ulaw na jagar ulaw pesta lutong-lutong ni day nangon dihamu sudah pinag pernah sa matupang gabiya sa matupang rasa di basa amang garahamu marbatol di kumatir dalang mutul hari babat ban bapa makarwasa na parasot na matulad asa jumpa tanda tutu mado oras pardalan-dalan mangumo per 3-3 sinur na pinahan gabi na dula uturok na hazul maon ya kaparsikoras pistar na matong ya ako ng karidyo utabana makapangka na sida akajabatan na sida so ni masih doon namin gabi masalah oras nang kuala dito na nato so ni mama boleh
Dambe. Jadi saya tahu merah. Yo matutu perdapotan tiur pangalaka. Manang natudia kaya kapaparan ni dainangon. Dapat mana niluluan na. Asabay medyo amang namalo nang sorong ay botoho. Udang mula-mulay. Yo udang sana. Merah, ya mau dinang marmula gabi marmula horas kami amang padek. Jadi di tiap gobe asal dia penggabian lihat perhorasan. Mula tumpen non mengelihat di penggabian perhorasan amang padek asal bahan maju amang udah lihat di. Minta kami siya mang Superlopan na tabo. Nakingay beko sudi Panginoon namin. Kutang mula-mula daw kutang lihat. Bangido mahami asa malortor kami oparan ni day namon. Sesuai daw Panginoon na. Ngaboy mana tinggan songon na nilo na ito to jelekon ko na pasugi mana pang bersukut do na hinaulungan na kasabay mo amang na manis-manisi kaya ko tahoy ng saurokon pasahati dapat asa na amang panggwal pargasi parigyan na susupar-lupan na tabo kurasaw kami ng kabasu-basu ni siya namat tanabeta di ulo ni dahinangon marhite akaw ni muningan doon tagani asa masahan tamu baju hamaleo dan nami kemata nomor 2 di mata asang dia gancangur nami di bangaratonan dabo na siniluhan nami asibar hari Tuhan tak jumpa nani jalan nang seurok rai mo nami di Panginoon nami lagi ay bas-bas may dabo ka Pangidua nau sama peparani natuan anak si nomor 3 natuan audo mangala siapun na pasok
Jala do ijabuk kudo lau na tua-tua. Yakut ninian amang pada nami pada nama lo. Tama doa umat dok mauliate tua mata namar tua de bata. Boy tolhas na dua-dua tubuh nafas itu solo pengiduan. Di situasi do kondisi doa. Alani amang pada nama lo. Magi doa umat dok mauliate tua mata de bata masobba dari jari masa puluh simat jujuk baik damang ma godang soba tua mata nomor tua de bata mau lihat ya amang pada nama takas pada nama takas pada nama takas pada siap budan indah. Tohoma tu amang panggol pargosinami. Auma anak siap budan sia dainang pangit tubuh namion. Uanu mahami tubuna opak bur. Opak nang songoni hami anak. Alai ibu ka mahami sia anak ditutup mayamu sia anak. Jadi amang panggol pargosinami. Baik damang maco damang godang na asaboy songon panutuk nak kining daw asaboy hami sada tutup nang pedangadong bedai nangon sada mahami tudolok nang tutoruan nang pehami somarama somarina be jadi sahalina emang penggol pargosinami dos tusi baik damang ma godang naho bartusi baik damang takas baik damang tolong bikin gondangnya buat pengurus hari ini. Makasih. Dan yang terbaik buat semua. Oke, Bang, Tama-sama kita gunakan.
Aka ogong bangunan parlas biroha mana hangi sa luhuk na hita sa luhuk na alam masa batua Martini Marnono ang kinamyo kompartisi amang Bama Gordang na Martini Marnono. Baik. Rohang sudah ingat. Oh, depan. Oras. Asabay maju manggudag sabi-sabi, asa masih sabi-sabi kami diakan marah-marah.
Baga doa ta jujur, ale baga gamma sung hata dame, dabo dia kapuparan ni Dainangon. Jadi ditikope. Alam kasih kop sek. Hatanya para kui pasang api marau, mau lihat temani para ibu burung ambil lumun biru. Pagar ni Dainangon. Kuo taro menang na hari Dainangon tu akan auto donon. Do akabau puna sesude. Sior ni Dainangon mamerengau. Tak kuwado manang nasungod dia makatahon. Alay, sungod na kulok-kulok tim. Kurang do kami na martuhanin. Dangarong di kami tangyak kato pani. Se sama sa nami, sama panisa namin, di dongan na mardosa to kami. Walang marminggo na ito kami. Di mana orang nami sa lubog na amangga. Jadi takasurok kondisyon. Naking mahupoholiak ka, uluniak kang gikro pa ang giborukku para parumain mono digok tina tua-tua di halak kita gitu batu martiti saat itu naduk sebenarnya nang namatian nama halaun kau doa muda jadi takas le nak kimiro di botokon mau lihat ate marito basa Tuhani sudei sakaptai di pasaut di mana iro tamiak mulai sia Jakarta nang Margareja piawa muda tong doi tamiak di bagas sataku Tuhan leon hadamir tihami na maramarangi ay suadong lapatan na alana dong dohata naman dokta bunay hape sauduran na maramarangi sonay pe sonido dohonok kutuhamu dihasalakku hasalan nilatakku mapok kamu mayay dia adong rupani na solot di rohamu papenakku au takas dari butuhamu parimas duao Agak isi lang ako kupardulihon. Sagarubat na 5 meter, 15 meter nga hututun. Ang golomorohan itu langi, Tuhani. Tang mangulo biasa pesawari. Nahulok di saat itu Tuhani, pumasahat doon sa nilimot Tuhani. Terjadi masungonon. Partur sila manok kudadong hataluri. Mau lihat kurang mali Tuhan partingkap basay. Tang nasuboy hapetan patuh. Orang itu amang udah nahulok kon. Dihamu buru nami ditikyon nung asikop diulaw kami hubar tuulaw ni parsarmotaw ni Dainangon dia kahami iboto muna jadi ditikyon di pasahat kami mon tuhamu iboto nami buru tohon hamuma nabaduhun dia kabari bamuna hamuma raja julo binasa partikan tuhamu iboto nami iboto Jujuna na marsiala naong magbulari daw pungon lebih yun ang jong-jong disod buru ni daw pungon siya budan rap dohot akahan namin nagin hupasangat doa kadahaham dan yes may molotok tihami buru tohon manggisonin na hamu alayang go alay julo siya buru na sa buru na dong lupihaan namin susyan kami alain ngasongon ijo oro partikian manang adat na masa di hutat tahun kami olo do kami di siya sal masih dus di roha di sialani haroro nami raja nami di partikian songon nama namuna songon partohon nama kami raja nami asa pasahat tamu majo nahobar tuang ginamion asa patinggal tangan kami raja nami alana mo lang kinamion
Dangolo au haham manortor molo dang jolo di huba-hubai do di baenak pep-pep minang kinamion. Jadi itu nak patol khas tuamu raja nami asa tahu Orang semar gancang mengatakas kita bikin pagi doni ibu tota do leta teh asa tapasahat kubu ni ibu tota lunga Kuba nomor 2. Baik mah hati-hati nih. sebagai domu kali pasahat dan jalan olas pasahat orang Baru ada udah konote bangkana baik matusun ikap pinggangna. Itu dah bang. Oke. Baru pada maaf masa manortor. Jalo maaf mitoku. Di siamu. Oke. Nunga Injil manguse sabi-sabi ni helai. Itu dah. mengasih kau ilmu pembenan di habis udah mulai Ama sumubok ka tiyota kunari na acara pagtungguhan tas bibigita sudah kaya dong bro taring-taringan ninong namin na burjo na ikusipon na huwag jalang ay kusipon wag kay botok pero wag kay dak so ulihan bro pagiduan namin pasangan niya sa mga ulat rohani yang kinamio lau patinggal tanah kasih kopong panggiluan na jangan ya bilang bro ilong namin yun hijau ni anak naman pindah-pindah at tangarang talera jalan ikis napas dari mana hijau ni anak patulungan jadi boloboy maniak panggiluan ilong namin yun kira ako si patulungan ni man So natahatain na kaning maning nasawod dia pe pangiduamu hami ulah ibotong posorohan liaron nami do pangiduam mialay untuk bersogod takas si boto ada doa mga boru so natahatain na natuari parsumorot so dia balgani parsumorot siyan ibotok kom pada asa diboto si mga jana mo lihat gawe ako din oras Satu kalimat na mahalo mga itong panitutuan namin na mahalo mga tubigyan na mahalo mga tayo. Di ako akapasipaso na siya ito hartay jalong mga. Wala katamuli ate Rosio na parjulo. Asal pasahat sungon pesan nilay na ngon. Aho kang na malang na bulukan ng idea. Wala pesan nilay na ngon, sungon dia pesan nilay na langso hubigi. Asal may dok pesan nilay na ngon. Ikaw pasahat, bukas hatan na. Jadi at na tuho kung nasunguni piyon mo ngayon dos bangka geneng balas maro kami to digong gumtot dik kumaho dong akalaiku dong akaberekku saya dapok mananin mo ito unang bayong na sa lilingoni Sangon na hulong kulot ay masisado sa mahita iro na linggali portigyon iro ni harmoni rohani Tuhan mula setong dah kita masih hosongan dengan dong lebat na manguduan na lawaha buanot tatu hamatiani semua tehinangon jadi raku itu lepas marham pengalian ni dainangon tung songoni penuai ku bereng odang na sewu itu aku 1000 hari songon itu jadi las marham tung naidap pe pasahat to nama na patot turokungmu nang do madagi kudo ketik pasahat Ati ko harong no pe. Wala nang no pe to. Sino nang po? Harong no pe na hurang? Ang ibig kami panadikyon tangap ang subi na marang-marang. Wala ate mo ito. Wala ate mo ito.
Ito. Ora anak buhay. Ora anak siyak kanan. Ora boto man masungod dia si Panginoon. Jadi boleh tunga dong. Pusip-pusip. Boto dong hanya itu. Kita ini. Jadi may tokbo. Turun hata. Lasmar hakku. Majalan na niliamunon. Lasmar hani dainang. Na mga liat tutup. Sega jang mau murta sude. Tujuluanon. Sa unang meradong. Persevisihan. So ang merok ni boto. Ang buwan maninga bukan. Mulat. Papat dong. Buwan nito. Saya diam masih dua kita itu. Masih dua kita ada. Yang adong. Kasong. Kurang. Ikon adong. Yang adong beinong. Yang adong bebapa. Hamuna ay mga luan. Ibu tahu na najuloy. So dia mga jimuna. Ijulungan na lang. Jadi unang manian. Tor putus-putus. Dia mau lihat may Tuhan, mau lihat may salah ni Bapa, mau lihat may ino. Ungay jalo besude Panginoon na Unga makuling beog sa bagunan. Unga robe na siyak kangani do karumen ngay. Arobe pa ko na pangwari. Mau lihat ma. Lihat Tam hakain aham makenangan na buhi motoku asa mula sugo akapahupunon roro marni makenangan siyak tanah hadir pohon na iman ako pa sa atwang akatulak ang lumobi na songon na darbuka tulak siya kara baik unga tu masay uli masay dinggan ibay na kay motok kwaro irak jala sa mga Panginoon ni Laimu itakko asa dongin na kinang-kinangan siya iboto na isir lain na muluboy niya nito Panginoon ko roho man yan huwag kakahadudik roho kulay ka nito Wala no dorang ima tutu muluboy tutu ito asarap marepas sa amin roho lain no pasatam nilai biar sama-sama biar nampak bagus sama ratanya lah biar ada fotonya bagus tanami doho yakay na namin Sekunti begitu nih. ulos asa las marohani lay mo nun las madaging natutumad siya ngayon wala ate man ito irak ko alay ito muluboy pangiduak ko udur dohami namar kamarangi udur dohami doho akaidak guru nami namar kinuduhon Guru na. muluboy niyan ito pa pasatong muna ma ito kami namar kamarangi dohot